Dyma 10 anreg Nadolig mae pawb wedi cael. Dylse pawb dderbyn un anreg ar noswyl Nadolig. Pyjamas. A mae dressing gown a slippers yn cyfri hefyd. Mae angen edrych eich gorau ar gyfer Sion Corn. Mae voucher yn dangos bod chi wedi mynd i fwy o ymdrech na jyst rhoi arian mewn cerdyn. Mae fe'n ddatganiad bod chi'n gwybod rhywbeth am y person sy'n cael yr anreg. Ond os ych chi'n fyfyriwr tlawd, cinema voucher, diolch! Ond dwi'n ffili fforddio bwyta. Yr unig amser bob blwyddyn ydych chi'n gweld chec yw dros y Nadolig, ond gwir anreg y chec yw bod chi'n teimlo fel bod chi wedi ennill y loteri. Just loteri bach, fach iawn. Mae gan Affrica ddigon o broblemau heb cael ei gysylltu ag arogl quintessential oed yr harddegau, ond mae Twin Pack yn garantid pob Nadolig. Gel douche a spray douche. Dwi'n deall bod lot o pobl yn cael eu siomi os maen nhw'n derbyn offer ysgrifennu fel anreg. Mae blaenoriaeth y rai pobl yn anghytbwys. Na be wedes i, dych chi'n anghytbwys. Anreg wych yw pen prydferth newydd, ac os mae'ch enw arno fe. Mae losin o siocled yn cael ei ddisgrifio fel Moorish, ond dros y Nadolig dych chi'n delio â lot o siocled sy'n dechrau'n neis. Orange chocolate, Toblerone, Arolwyths, Stixen, Maxis. Ond y gyflym yn troi'n llaish. Sori, oedd ti eisiau'r iPhone diweddara? Beth am y gêm newydd ti wedi bod yn sôn am wythnosau? Wel, yn lle, dwi wedi noddi pengwyn hefo chlefyd siwgr ar dy randi. Mae anregion bron yn waith pan mae pobl yn gwneud yr ymdrech, ond oherwydd diffyg gwybodaeth, yn prynu'r peth mwyaf poblogaidd. Wel, mae tecwyn bach yn hoff iawn o gomedi, felly nawn ni brynu y Mrs Brown's Boys iddo. No. A mae Angharad yn hoff iawn o ffilmau, felly nawn ni brynu Transformers 8 iddi. Dwi wedi clywed bod Adam Sandler ynddo. No. Erbyn hyn, mae'r cyfuniad yma wedi sefydlu ei hun fel yr anreg mwyaf poblogaidd, bob dolig i bob oedran. Babis. Anreg solid i babi. Plentyn. Anreg angenreidiol, ond siomedig. Oedolyn. Anreg holl bwysig. Dwi pob amser angen mwy, a dwi wir yn gwerthfawrogi. Diolch o galon i chi. Yn oes y hipster, does neb yn gwybod os mae siwmper hyll, wir yn siwmper hyll ragor. Gyda phob anreg siomedig, mae angen i chi edrych y tu hwnt i'r harddwch arwynebol. Edrychwch yn ddyfnach arno. Yn ddyfnach fyth. Really edrych yn ddyfnach. Tu ôl i'r anreg ac i mewn i ddyfnderoedd gwaelod y bag a ffwy o oer. Efallai bod receipt dal na. Hoffwn i bod chi'n cymryd y cyfle yma i ddiolch yn y sylwadau isod yr unigolyn a rhoddodd y pants o socs gorau iddo chi eleni. Ond Nadolig llawen.